ba hatama sigarru ilísitu mai rai-laran, Polísia Nasionál Timor-Leste submete kompañia DC ba tribunál. Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál, Superintendente João Belo dos Reis ba jornalista sira, kuarta-feira loron 24 fulan Jullu tinan 2024. Kompañia DC deskonfia hatama sigarru ilísitu, hatama mai Timor-Leste, ho totál karton 10,013, maibé ekipa konjunta sura la hotu, nune'e ekipa nafatin buka tuir sigarru ilísitu sira seluk. João Belo haktuir, bainhira ekipa konjunta halo operasaun, konsege prende karreta Troton ne'ebé tula sigarru ilísitu ne'e, hodi lori mai Dili, no ekipa konsege prende tiha sigarru hirak ne'e, hodi lori mai iha Kuartél Jerál PNTL. Hodi nune'e ekipa konjuntu halo operasaun konsege prende karreta Tronton ida ne'ebé tula hela sigarru sira-ne'e lori mai iha Kuartél Jerál da PNTL, no identifika katak iha karreta laran ne'e iha de'it karton 272, i seluk ekipa konjuntu sei buka tuir nafatin. Em relasaun ba kazu ida-ne'e, investigasaun kriminál aprezenta ona ba Ministériu Públiku. Primeiru mak sira la sala, la selu taxa, bazeia ba sasán ne'ebé mak sira hatama. Tanba taxa montante la hanesan ba sasán han nian ho sigarru nian. Ne'e regras alfándega estabelese tiha ona. Segundu, sigarru ne'e rasik tanba nia nikotina boot, Ministériu Saúde la autoriza. Entaun, nia kontra regras rua ne'e, mak ita halo atuasaun sira. No kazu ida-ne'e, Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál aprezenta ona ba Ministériu Públiku hodi halo prosesu identifikasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.